I konei, i te horonga o te pā o Te Kupenga, te tīmatatanga o ngā karawhiunga nui a te Karauna. Ana ka mauherehia, e 30 pea ngā mea i mauherehia i tērā wā. Nā, ka mau ngā tāngata nei, ka haria ki Ōpōtiki, i reira whakawāhia ai i raro i ngā ture taua. Ko ngā hapū e noho pātata ana ki ngā hapū o tētahi atu iwi, kua roa rātou e noho pērā ana. Ko ētahi o rātou ka rata atu ki tērā taha i runga i ō rātou whakapapa, ko ētahi kei tēnei taha. Ka pā mai ana he raruraru, tētahi mate nui hei titiro mā rātou ka pēhea rātou. Ko ētahi hapū he hāwhe, hāwhe Ngāti Awa, hāwhe Te Arawa, Ko ētahi tere tonu te rere atu ki a Te Arawa, ka whakarērea mai a Ngāti Awa. Ko tērā hapū i korara a Te Tāwera, i pērā anō i a ngā iwi o Te Awa o Te Atua, i pērā rātou katoa i roto i ngā pēhitanga a te kāwanatanga. Me ērā momo raruraru, ka pēhea rātou? Ka noho tūturu tonu mai ki roto i a Ngāti Awa, ka peka atu rānei ki tērā taha. I te 17 o Hānuere 1866, i mua i te paunga o te tau i muri i te kōhurutanga i a Volkner rāua ko Falloon, ka muru raupatuhia e te kāwanatanga te 245,000 eka whenua o Ngāti Awa ka rato hautorutia. Ki ōna hoa whawhai Māori, pēnei me Te Arawa, e 87,000 eka. Ki a ia anō, e 80,000 eka. Ki a Ngāti Awa, ngā Māori i whakahauraro, e 77,870 eka. Ana te rirotanga o ngā whenua. Ka tohatoha haerehia e te kāwanatanga wētahi, ā, ka tohahia ki ngā hōia, ahakoa hae hai utu i a rātou. Ā, wētahi, ka tukuna atu ngā whenua i tērā taha o Matatā, ā, ki ngā, ki ngā, wētahi o ngā hapū o Te Arawa. Ko Ngāti Rangitihi tērā, ko Tūwharetoa tērā, ā, ko Ngāti Pikiao. I te murunga e te kāwanatanga o ngā whenua katoa, ka kite te katoa o ngā hapū, ahakoa whakapiri atu rātou ki te kāwanatanga, kore rānei, ka raupatuhia tonutia rātou. I te mea, ko te kāwanatanga kai te titiro kē ki ngā whenua. I murua hoki ngā urupā me ētahi anō wāhi tapu, me te repo o Rangitaiki, i whakawāhia i raro i te Ture Whenua Mahi Tūmatanui i te tau 1864. Ehara ko te raupatu te mutunga o ngā tūkinotanga i a Ngāti Awa. I tapā rātou e te kāwanatanga he tangata hara. He taunu i taketakehia mō ngā reanga e hia nei. I pā kaha tēnei tapanga ki te tiro a Ngāti Awa ki a ia anō, ā, te tiro a ētahi atu hoki ki a ia. Hoki rawa mai ki ngā mauhere kōhuru i a Volkner rāua ko Falloon, ki a Te Hura mā. Ka heria ki Ākarana, ki Mautini, ki te whare herehere i reira. O te 35 tāne i whakapaehia mō te kōhuru i a Falloon me ana hoa, e rima i whakatauhia i hara ka tāronatia. Engari nō mua tonu i te matenga ka whakahaerehia he tangihanga i runga i te mōhio, ka mate ana, ka tāpuketia. E pupuri mai nei te manaakitanga mō mātou i tēnei rā. Awhitia mai, tiakina hoki ō mātou wairua me ō mātou tinana, kia āta mōhio ai mātou ko koe a Ihowa, korōria ki tō ingoa tapu. Āmine.